Hello guys, appíngém kumríksudung, ngok Tayung channel sokké appíng Mising kumríksudung. Guys, marupé tani okkom hémpé zoom ko ila duna. Mane ajo ne dukan ko silo kolok luka arombo duna, émpila opening ko émna idu bona. Kato okkom koyeji. Aru émpé biscuit dukan mana baru. Oying ogé dukan bona. Kato okkom koyeji, okkom ngoluk dukan sok payeji. Kali polai. Édé odokké ngolukké baboi bí lang ou bí. Mane, dub duna jolai podu bona. Runém matin suporak tu appíngé émpila. Bík légapé dub kati jolai podu bona. Émot kit gong tapen. Ira, ira, loiyé bo ma, loiyé bo pi. Odokké sé katoka. Taniyé. Umboi bulusin gídung. Katok. Ngolu bulu odokké tani tettak ladung. Dukan opening mane dopanam matu. Silo. Sé katok. Mírsém payé. Guyé pané, odokké piyas, take, odokké bandhakobi, phulkobi, bilahi. Silo sémmong langkap potakna arombo sona odokké lédípé. Koyé kubona dé. Okkokom kokandakji koyé kubona. Odokké, édé. Okkai na bita bang morton. Édé odokké. Tina mordu bona. Tina mordu, morton. Katok kokang. Édé, domo to dom. Morton beli aira. Ire, ire. Annik dura. Soni. Sé, sé annik ko. Nol gar kabo, nol gar kabo. Édé, kangkan, kangkan koné annik ko sinda. Odokké mortoném nani bulusin dorung, odokké akhirbad ko bito bopen dé. Agbaril gídopéna, unnoti dopé lomdan na, 10 toka sokki mane 1000 ko ipé lage. Odokké ré, bí opening du bona. Piece lo mane 20 toka émdak dé sé. Phulkobi, bandhakobi. Kala duto. Katok baboi bí lang, ngoluk bau bí. Dokapala dém bonai bidu. Kore bomdak kubong katok. Mil gaya. Apa? এইটো customer, second customer. আমি লৈ গৈছো দেই। Ai, moja. Are kokai émda. Tapi kokai répénam dém koka dope. Odokké bandhakobi লৈ গৈছে। Guys, odokké dukan opening dé ikabong, odokké silo abu to ursuka, émpila attarém tolong tongel gítaka koi bari dulana, tonpaila odokké langko kulam na gída. Odokké sé ngolukké patuari mitaka joko. Kato. Podong pato, appun pundoso, aiyé son kinma bona. Bojéko punmara tu appun dém, kinama podo dé palíkla. Aiyé né pemaru bona. Odokké kinma bona. Odokké kangkitoka, ngoluk patu appun sé, kapé kangkanna punduji. Kapé kangkanduji kangkito. Sé, patuari gom sé itak. Ngolukké sé bulu mane bojéko imang. Manying kolok kaja joko idu bona. Odokké sé ngolukké dé. Katok. Héda ago sé ngolukké odokké bala amiké. Ríkkobo odokké bulu ríkkobo ako ngolukké. Sé odokké salen onu. Sé kintu angkanye salen dakso podong pato tu. Longko ngolukké sé tumuang sangka. Konno apa? Uli podong si nokang odokké. Aipé mane bottakang guyé bulu duram kang sung neng bulu. Aduh, bona. Kabu tém si lengkan biyé dé ya, ko. Kapil dutak gípoyé. Ola. Asei honi gída langka ko. Asei tongkanyo émdai. Guys, odokké sé ngolu gané dé katoka. Ané rui putak bong kattaram bari bari dé kapé tonabla matak boji. Ekdom aru odokké sé ruyi sé. Alu guti aru mitaka to. De. Ménggabla aru si mijopa mílo, okkom sini rela dopanam kamabo mane. Aru gítéra kamabo na. Sé alu guti kamabo ai. Alu guti ém sin leta, okkom sin pitta kamabo gadam gela. Moja aru. Hémpé bulu agor lesupa mílo rela dopanam kamabo ai. Sé bona alu guti de. Odokké sé ngoluk abu de. Ayo bai léngkan bipopé. Bojéko asi sé mane orumang. Émpé jiri jiri o billa dura. O, sau ngoro kursu dakbo na ngolu. Odokké de am norani kídí kato. Tílo odokké sangkoté motor ém bulum pittang ngolukké sin motor pittak baru. Bíro de, iya de. Odokké sé bona. Sé bona odokké ngoluk abu de odokké sílo video de. Sogopé gaboi odokké next video líkséku. Bye.